Gugulethu. Yeah. Ah. Queen Popo. Hello, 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 hello. Ah. Oh yeah. Ndi khou ri ḓo yo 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 yo. Oh, ngori ngori vhathu vho repa vha amba ngeno nḓila. Vho mu repa na. Ah, ndo ri ah, nṋe. Kha ri ḓo amba nga Queen Popo, ri tou thoma fhasi zwavhuḓi musi ri tshi khou amba nga Queen Popo ri khou amba nga muimbi wa tshifumakadzini wa muzika wa Van Rap, ri khou amba nga nnyi o alutshelaho nga Queen Popo ndi pfi Fhaṱuwani Dzhanzhi. Ndo bebelwa ngei Vondo ḽa Thavha nda alutshela haningei. Nda ḓi dzhena na zwikolo zwanga haningei u swika ndi tshi ṱhaphudza dzi sekondari nda ya nda dzhena Thekinivene. After that nda ṱuwa nda ya nda dzhena Joburg kha tshikolo tsha music, ndi ita popular music Joburg, Dobsonville. Okay, wa amba uri o to zwi dzhenela tshikolo hezwi zwa Yeah, muzika. zwi malo. Yeah, so Zwo to dzhenela tshikolo. Fhedzi a mafhungo o repa one o thoma lini? Zwa muzika ndo zwi thoma nga 2010 Yeah. ndi tshi ita zwe zwa rap. And then 2013 nda bva tshunini nda imba manyalo. Then ndi tshi khou imba manyalo and then mara nṋe muzika une nda u funa ndi hip hop. 2018 nda dovha nda humela kha hip hop nda imba dzi nyimbo dzedzo nga ro vha ri tshi funana, ndi tama ngavhe ndi tshi ḓivha. Ndi yone zwino ndo to vhuya tshoṱhe ngori zwino hip hop. Uri ṱhuṱhuwedzo yo vha yo bva gai khou amba uri manyalo hip hop ho vha hu tshi khou itea mini zwi tshi khou ya ngei na ngei Queen Pop? Kha hip hop ndo thoma like nṋe nda ndi tshi imba nje ndi tshi khou ndi khou sokou imba, ha ḓa vhaṅwe vhatukana vhe vha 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 ri tshi dzhena navho tshikolo vha ri ha Queen Pop. Nda sa pfi Queen Pop, ndi tshi pfi DF Gele dzina ḽa tshifani, vha ri inwi ni nga kona izwi zwithu zwo imba. Then houḽa muṅwe a tshi pfi Dios, muṅwe a tshi pfi D squared ne. Then nda thoma u ita zwezwo repa, nda ḓi bvisa dziṅwe dzi nyimbo, zwi thoma nga u rali music. Then ndi tshi ḓa kha side ya manyalo ndo mbo ḓi vha ndi khou shuma nda vhakoma, vhakoma vha mbo ḓi ri you have a voice, ni nga kona u imba muzika muṅwe na muṅwe. Ndi hone he nṋe nda mbo ḓi thoma ngauri nda khou shuma na muthu o no nga Mazwale a tshi imba manyalo, na nṋe nda mbo ḓi pfha uri na nṋe kha ndi imbe hezwiḽa zwithu. Ya. Zwino dzina Queen Popo ḽi bva gai? Queen Popo, Popo ndi mini zwavhuḓi vhuḓi? Popo ndo ya kha Limpopo nda dzhia popo, nda dzhia lim heiḽa nda i sia ngei metseni, thi metseni na lim, nṋe nda ṱuwa na popo. So ndi ḓi vhidza Queen ya Limpopo ngauri nṋe ndi bva Limpopo. Queen Popo yo bvaho ri kha Queen Popo zwino ha ḓa ha ita mini? Ya ḓa ya bva albamu, dzi nyimbo dza rekhodiwa na vhonnyi, khamusi u fana luimbo ra vha ri tshi funana lu kha albamu ine ya Queen Popo, kha ri amba uri na zwa ḓa zwa rekhodiwa hani afho? Heyo ndo ndi EP, ndo ita EP ye nda nda feature vhaimbi vho fhambananaho vhanzhi. Kha ro vha ri tshi funana ndo feature Adolf Mr Thando. Kha lori ndi tama ngavhe ndi tshi ḓivha ndo luimba ndi ndoṱhe. Hu na luṅwe lori ndo kolesa ndo feature Miss K, na lori mutshinyalo nda feature Romeo, na lori kare kare tshishona nda feature SP. Havha na uri ni dinwa nga tshikhuna ndo feature Rachakil na King Cruiser. Zwino Queen Popo ene ene u mufumakadzi u khou ita van rap, a ni ngo ḓala ri to ni vhala, zwo leluwana kana zwi a konḓa? Ndi ngazwo vhafumakadzi vha sa dzheni kha kha van rap. Zwo zwi a konḓa kana zwi a leluwa u vha mufumakadzi kha van rap? Ya, a zwi ngo to leluwa, zwi nyaga u ḓivhudza ngauri ri tshi khou sedza kha van rap ho ḓalesa vhathu vha vhanna, and then vha vhathu vha tshi vha vhathu vha tshinnani ngo ralo, vhaṅwe vha nyanga u user muthu uri na ita so ni nga duma, na ita mini ni nga duma. So if ni muthu wa tshifumakadzi u fana na nṋe ni tshi dzhena kha hip hop, ni songo dzhena ngori nnyi u khou itani, dzhenani ni khou ḓivha uri my name is Queen Popo, nṋe ndi khou shumela dzina ḽanga, a thi khou itela muṅwe muthu. Yebo. Yeah, Queen Popo. Fhedzi khezwo ro vha ri tshi funana ndo vha ndi sa hu itea mini? Muzika wa Queen Popo u vha u tshi khou lavhelesa zwifhio nga maanḓa? Ya, muzika wanga u a sedza nga lufuno, wa dovha a sedza nga life ine ya khou itea, u fana nga olu lwo mutshinyalo. Lwa mutshinyalo ndi musi ṅwana o ṱuwa o ya yunivesithi, a swika haningei a mbo ḓi thoma u shanduka vhutshilo. Kha holu lori ro vha ri tshi funana, muṅwe na muṅwe u khou ḓi zwi pfa zwori ho khou funaniwa zwo to fhela. Zwino ndi sedzesa uri kha life hafha ndi sedza uri vhutshiloni Hu na zwithu zwo pfhi lufuno, lufuno lwa ita lu tshi vhaisa vhaṅwe vha luṅwe ha takadza. That is why ndi tshi imba ndo sedza zwithu zwa so. Yeah. Yeah. Mulaedza une Queen Popo a nga u isa kha vhaṅwe vhaswa, ndi khou amba uri hu na vhasidzana kana vha tshifumakadzi na vhone vho ṱuṱuwedzea zwino ri tshi khou amba uri oh Queen Popo, oh, ndi ene onoyu Venrap, nga maanḓa kha Tshivenḓa, kha Venrap hip hop ri khou ipfa, kha Venrap a ri tsha amba, ri ḓi sokou pfa Queen Popo, khamusi ndi ngazwo ra ri khou vhidzelela ri sa fhedzi uri na vhaṅwe vha bvele khagala. Mulaedza une a nga u isa kha vhaṅwe vha tshifumakadzi no nga vhofhio? Mulaedza une nda nga u isa kha vhathu vha tshifumakadzi ndi zwa uri vha songo shavha u imba. Muthu arali o bebelwa u imba kha ite zwezwo, mara vha tshi dzhena kha heyi industry ya hip hop a vha dzhene vho ruḓa maṱo. A u soko dzheniwa upfhi nṋe ndi khou imba, muthu a vha a soko ri ndi khou ya nda imba na nnyi nnyi studio tsha nnyi. Muthu u imba ene muṋe o ḓivhudza. Arali hapfi u khou badela collaboration, badelani, songo ṱoḓa uri hu yuziwe inwi uri ni imbe na muthu. Hapfi studio u khou badelwa that much, badelani, ngori music is a business. And without money ni nga si ite tshithu. Music u nyaga muthu a khou vha na tshelede ine a ḓo kona u itani, u shuma ngayo uri muzika wo u ye vhathuni. Ndi nga amba zwezwo. Yeah, Queen Popo, Queen Popo. Fhedzi ngori wa repa, vhathu vho repa vha freestyle. Ndi khou amba uri Oh, ka bini freestyle. Ya freestyle. Okay. Minete muthihi fhedzi. Music in my yard, you never stop me. Cause ndiko kwashanga hip hop ndi limedi lavon. Ḓo ni vunḓa miṅwando nda ni posa kha ṅwana. A thi amba lusheḓo ni vhudzise vharaḓo ndo duma nga zwigaba. Yeah. Yo, okay, fhedzi vho no ṱoḓa muzika wa Queen Popo vha u wana ngafhi? Vhane vha khou ṱoḓa muzika wanga, ngori zwino nga 29 dza June ndi khou bvisa EP, vha nga nkwama kha number phone dzi tevhelaho 082 735 8269. Ndi khou dzi dovha, 082 735 8269, dzina WhatsApp. Okay. Vhane vha ḓo vha khou followa kha Facebook vha ri Queen Popo kana Queen Popo wa muimbi. Vhane vha khou followa kha Instagram ndi pfi Queen Popo, na Twitter ipfi Queen Popo. Tshiṅwe na tshiṅwe tshanga tshi pfi Queen Popo. Po, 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 po. Yeah. And then muzika wanga zwino ngauri zwithu zwi khou ḓi upgrade zwi tshi ya thi, vha ḓo wana na online. Okay. Ya ri ḓo u ḓo ri vhudza uri na u khou wanala ngafhi online. Hezwo wo no thoma u wanala. Fhedziha Yeah. ri sa tsha kha luimbo lwa Queen Popo thome recording ngafho. I tikedza.